Kuigi uusi makse Tallinnas lubatakse pärast kohalike omavalitsuste 2025. aasta valimisi, on praegu Tallinnas võimu läbirääkimisi pidavad erakonnad Isamaa, Eesti 200, Reformierakonna ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna liikmed juba ühel nõul, et Tallinnas tuleb kehtestada viivitamatult tänava soojustusmaks ja linna kodanikumaks. Mis me siin aega ikka viivitame? Ega kiirustama ei pea, aga viivitama ei pea ka mitte. Linlased ikkagi ootavad. Ja sõltumata, kellel mis ema keel nüüd on, on oluline, et linn oleks juhitud. Nii et teeme need asjad ära, räägime sisuliselt, räägime või öö läbi, aga teeme asja ära. Ametist lahkuv linnavõim plaanis Tallinnas ka ühistranspordivõrgu reformi, see läheb sammuti ümber vaatamisele. Tänava soojustusmaks tuleb välja, et polegi midagi uut. Eesti on siiski viie rikkama riigi hulgas. Iseenesest, kui me vaatame seda, kuidas mõnes teises linnas on lahendatud tänavate hooldus, siis ega see tänava all soojustuse loomine ei ole midagi ebareaalset. Samuti, kui me mõtleme selle peale, et kas meil on tänavate all juba praegu soojustrassid, iseenesest on. Nii et ma arvan, et kui Tallinnas kuskil leitakse gaasi, nafta või kulla varud, siis see plaan oleks täiesti teostatav ja siis saaks rajada sellised tõesti kulla hinnaga tänavad ja siis võib oletada, et vähemalt kesklinnas ühe tänava ruutmeetri maksumus jõuaks korteri ruutmeetri maksumuseni. Uut Tallinna võimuliitu moodustavad erakonnad on ka ühel meelel, et kõik nõndanimetatud tasuta linlastele jagatavad hüved kaovad. Olgu selleks siis tasuta ühistransport, tasuta pargi kontserdid või tasuta koolilõuna. Ega need läbirääkimised ei tule lihtsad, aga koalitsioonikõnelised ei ole kunagi lihtsad. Ma hetkel niimoodi mingit suuri olulisi riske tegelikult, et ei näe. Et ma usun, et partneritel on ühine tahe linna koos valitseda ja küll siis need vajalikud kokkulepped erinevatel teemadel ka sünnivad. No kui uus koalitsioon tõesti tahab hakata tänavaid soojustama, siis kuidagi moodi seda kulu nad katma peavad. Nii et kindlasti neid ootab ees keeruline töö, et aru saada, kus seda raha võtta.